Eni Misingland lutatkané Mising régamém kumpa sugela, Luit Majuli do ngo silo ngasod lutatko lupé émna médung. January 29 tarik yumé do Luit kabulu Majuli dokké, Selek Omobai dolu dokké, omang okap gíkolo Gita payé bí, lamté kamala, 108 é dungmala, tela gari dokké Majuli Civil Hospital pé gíboka émna ngolu kinna dung. Ngasolla omang okapé gídodom, Luit kabulu Majuli dokké MMK TMPK é kadum suka émna ngolu kindung. Sé lutad sé léngkan sudung Luit kabulu Majuli dé ídíko develop duji. Luit kabulu Majuli dok Mising régamé aru ngasolla ídíko sémpé turpayedan. Luit kabulu Majuli dok Mising régamé kumdan kumdanna lupa sudung. Majuli dokké bidhayok Bhubon Gam odokké Assam sorkar dokké CM Doctor Himanta Biswa Sarma bím Luit kabulu Majuli do pokikoron lamté odokké dolong kíríng age tarudém lomna gerop teika émna. Eni Misingland nguluk agomdé nguluk kangkiné.